Karong constituency ke, dak chetong APHLC Bija a-leader, atik keding atum an, lapen dak chetong member atum an pen. Neli men ke Elvin Hanse pu, neli rong ati Tika. Neli dukpik, neli thela kachubung pen lok si neli keso neli kepangreng. Lake nanglitum bisas se pulote Boithalangso market vang, neliphan daily hadak nangtheklong, pon thela kachubung. Rat sangkur nangchini, rat sangkur nangtheklong. Pen Chinthong, nohok le nanglitum dam pen arju pusita, Hanse thela wala pusi neliphan nangtheklong. La-an lo. Lapen neli ke Horensing Bey advokat pule neli pu sitame lo, athema papa alangli kethurdun ahut pen, MAC haidun, halaso ahut pen neli sakuri kachohangdun, aphi kedun lok, nohok aparty chetrekdunde pen kedodun, RDT include, aphi EM kelong, EM pen ako MP mandet an, non MP mandet aphi neliphan alangli sakuri nangkepi ponlo ta. Alangli jirpo do Dilip Hanse. Lake neli rat sangkur along si thanpo, Dilip Hanse lake neli pe sar apok asopo lo. Alangli ong sar lake Horensing Bey a-PA lo. Amatsi alangli ke inut adalal lo, nelitum aphan. Lasonsi May achiklo me ong nelitum aphan kagos nanghanglo. Forest Department along casual pu. Casual. Casual pu ta pu, ba muster roll pu ta pu. Halaso amen pen nelitum aphan kagos lapen poisa nangrum ponlo. Neli ning duklo. Dukpik athema kecheng ako neli kachihok nangthektik, neli poisa lapen kagos pondet aphi nelitum aphan nangkachongkong pon, nangkachongkong pon. Chiklo jon, chiklo jon ni, chiklo jon thom. Ning chihai ni chiklo jon thom, chiklo jon phli an plengdet aphi neli DFO pen chingki damlo. Neli DFO pen kachingki a-recording ta do, mo apor mesen neli nangparjuji. Press angno sitame. Hadak DFO nangthandaklo klardak pen je laso a-post halaso ahut ke 100 vet kipi pu. Lake pilaplo CM atum final list ponlo, dak neli along pen je pusi DFO ningjedaklo, hadak recording along nanglitum arjulongpo apor mesen lo. Lasi hadak si klardaklo, amatsi 252 over pijet pusi nangpulo hala abang. Lake misguide lo pusi kipu. Tar mane hala nelitum aphan 28 June achiklo atarik kejut ahut si nelitum aphan hadak pen appointment letter nangpi. Amatsi 30 arni alangli retirement damjuilo. Akimi vanglo, soil conservator akethe abang vanglo. Akimi vanglo, amatsi hala risk en-edetlo. Amat laso akarbar abang pilo CM si block chek pusi koihetlo. Amatsi neli halaso pen chinidetlo, neli abang ke penang soso ahem damlo, neli pe sar asopo ahem la Dilip Hanse ahem damlo, amatsi kopilo ma keklem. Alangli abang la-an akehingno, la-an akereso pen kam keklem. Nelitum an arji keding hadak kedam, ajo kedam. Ghonta isi sose alangli pen kachingki esek, lahai alam pine hem, pirthe alam chethan esek ahut ta alangli mane poisa nangpipe si kopilo ma. Nelitum rong gaonbura aphrang neli rong lo, Rongpuroi. Neli ke Rongpuroi pensi Tika dam penang apotsi neli rong Rongpuroi. Agaonbura do Jas Terang, Julius Terang. Nelitum hem isi lo halatum penta. Alanglitum aphan hangsi alanglitum arideng poisa pisi pahisap si neliphan nangpi. Mo non aphi in case kachehek aphan pu. Alangli laso keklem. Neli kiluo kali, neliphan laso nangkapinchong. Aphi kopilo ma laso ajo neliphan poisa nangkevoi ahut, nangkepudun nangperidun osomar aphan kapadok asonsi keklem. Poisa pidet pen pilo ma kepu, o-im nangkedojoinoi. Hala bang soksi bang nerkep dolang apot. Halatum ta nanghuri dopo, poisa nangchehangpo, po nangkedojoinoi. Nang December achiklo ke 100% longvek pu im. Pusi netum aphan nangchakno di ba di, penang soso lasonsi netum aphan nangthandun. Amatsi netum dojoilo laso anu beta. Dojoilo vanglo netum hem. Heri lo sang lo, heri puthot adap nangche-anglo. Pilo ma, neli ip akleng abang, Justin Hanse pu Rongpuroi de. Hala abang neliphan phone nanglo, o-im nangphan poisa nangvoilo pute. Amatsi manghuheklo. Thanri pu voiphit ta hapu alam le-etlo. Malo kethan ke, laso ajo juntu poisa nangkipivek. Will Terang pu do, Jas Terang pu do, lapen Rongphar Sang pu do. Bang kethom do. Anke kopilo ma, neliphan laso alam aputhak ako, Jas Terang, laso Jas Terang, thot neliphan phone nanglo si neliphan nangtherlo. Nangli mondol committee along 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 nangli kaprosar nang kopilo netum halat nangli ke, nangli do pame thak pame pusi neliphan nangthreaten lo. Ha, la-an chot kalilang. Pilo ma non aphi arnisi along het neli sai duang lo to khobor nanglodun, jail nangdeng chok itho. Athema neli arnisi MP along damlo, MP along akangjinso longlang mene pusi neli MP along damlo. MP neliphan nangchingki ke. Pharo pho neli hem asor along arideng nangpidunlo, osomar ason netum aphan hadak nangchehek vet nangkebidai dunvet. Ning chehai ne si ako CM along dam nangtum preng IB along arnisi chetonglo. Hadak ta CM ta lason thakthak. Lahelo ma Karbi Anglong MP, lahelo ma Karbi Anglong CM. Monit a-emotions pen, a-feelings pen kapathulok latum. Konatlo an arji ding development laho lahai rally kapedo rep. Nalo an a-post kapeklang rep lahai. Jongsi government aphan lahai a-list ulai pen pote Karbi aso atum bang ko-an lo kelongdun ke. Netum aphan ke la muster roll ni ke nangpi athele. Sakuri a-post grade 1, grade 2, grade 3 lahai. Na er si nangpi le. Konatlo Karbi arat aso atum amek charsi det ke pini arni. Apotsi lahelo neli message do, strongly message pilo neli Karbi Anglong arat. Thank you. Kadokave aphanta pini ladak Rongkhang constituency along nelitum la APHLC CC meeting, executive meeting along kepha pon along aphan ahin pen tame nelitum nangtum kadokave aphan tame kardom pajir-iklo. Lapen itum khei preng nangji, itum khei jok van nangji, labangso itum khei jok van nangji, labangso objective deng pensi itum pini arni ta klem pon bom, dam pon bomlo. Lasi ilitum akhei atum nang anta voreng avarsai longle, ilitum akhei atum nang anta ilitum ancho longle, ilitum akhei atum nang anta emethang alongle patta ave, ilitum akhei atum nang anta bang kengsang atum ason mesen mesen avarsai choklemdun avarsai longdunde pu abangke lake ningduk pikpik hangjang. Lasi pini arni ilitum APHLC a party karjap nangkok ta lahenlo. Lahai akesung pen kejokji aphan, lahai akesung ilitum akhei atum, inglong aso atum an, tribes atum kejok vanji aphan, laso aphansi nelitum kabor-i ponlo. Lasi pini asonson Rongkhang constituency pen nelitum isi message pi angtung bang lahenlo. Alangli asonson Elwin Hanse akehai asonson pini APHLC along ilitum along nangchepok atum pen alangli National Party along kedodun a-experience, bitter experience, kehodak a-experience, alangli pini rat aphan, Karbi Anglong angkangpi arat aphan alangli pachini ponlo. Lasi lason thakthak, alangli ason thakthak a-victim family, komane a-political party a-interest pen ke-deprive lason amuluk atum dopiklang, nangkacheklang haihe atum dopiklang. Lasi pini arni ke ilitum a-party pen abangke khei jok van nangji pu kachesong a-party lo. Laso a-party along nangtum nangchepaklang dunnoi. Ladak nelitum nangkachesong pidunji, nangtum kesung along aphansi nang-arjap dunji. Lasi lason thakthaksi BJP along tame nang an arat Karbi tribal atum dolang, kaningje haihe atum dolang. Congress along tame nang an a-party atum, amuluk atum dolang. Pini arni ke blame rat aphan chepaklang haihe. Alanglitum bang politician atum alanglitum kachubai pen chenglok, lahai hui alam nangkachi-reveal haihe dolang. Sitame pini arni ilitum aphan, we are proud of him. Alangli kopima kepho kesung alam alangli rat aphan pini paklang detlo. Lapen keme keheno kechok kechokche ke ladak ke rat atum le ingsai ponnoi. Lasi labangso kachesong along nelitum kaita APHLC pen arjap dunji. Kardom.